Shalom horasma dihita saluhutna. Hatani dibata di bagasan sadarion imanatar surat di Yohanes 6 ayat 63 songonom ma didok disi. To diido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akkahata naung hohatahut tuhamu to didoi dohot hanguluan ido sahatna. Puren itu hatta marmungu-mungu maaka Yahudi dopak Tuhan Yesus siala padokanna. Ahu do roti na tuat sian banua gijang. Maol tarjaro rohani nasida padohan ni Tuhan Yesus si. Ala ditadda nasida Yesus anak ni si Joseph. Dada tatadda ama dohot inana ninda nasida. Bihama dohonon na atong. Natuat sian banua gijang do ibana. Dia lusi Yesus nasida unak kamu marmungut. Bahkan diperjelas Yesus madok ahu do roti na mangulu natuat sian banua gijang. Manang ise na mangaton rotion mangulu ma ibana. Sisian na pe tong do marmungut-mungut. Dung salpu Tuhan Yesus mengajari di bagasan perguruan na di huta Kapernaum. Alai diboto Yesus do parrohaon ni akka sisian na. Dang diloa sisian na di bagasan parmungut-mutoni. Ido Yesus ma to diido na panguluhon. Dang marguna anggo dagingi. Akkahata nang huahataho tuhamu tod didoi dohot hanguluan. Tod dido na panguluhon. Tod dii pay baruhon hita gabi ianakon di debata. Ngolo na baru di bagasan Tuhan Yesus, disido asa unang ragu laho majakon Tuhan Yesus gabi si palua. Ay didokod do daging do natubu siya daging. Toddi do natubu siya toddi. Songon natar surat di Yohanes 3 ayat 6. Ikut tubuh hamusian banua gijang. Namarlapatan porsia di Tuhan Yesus. Jala-majalo hanguluan na saleleng-leleng na sian Tuhan Yesus. Takas dihita somarlapatan miad di bagasad daging. Alani i naeng tatangihon. Jala taauhon. Ay holan marhite Tuhan Yesus do. Tarbahik kita malua. Dapotan hanguluan sa leleng ni lelengna. Tungso tarbahid do malua ala ni daging.
ay pardosa do hita siyan hadutubutta. Alanida nga dong naboy tarpatupahita soalan ni Tuhan Yesus. Hasitongan na binoan ni Tuhan Yesus ima gogotta, jala ima hanguluwatta. Hata ni debatay gabedasor ni ngolutta. Amen. Ali amang, nagok asin ni roha jala para si roha bulun. Nunga di totopoko arian dohok borngin, laho mangguhi portibion. Nuaing pe narona maarian, songon mata niari na bicar siap purba, songon iman yan marsinodang hatam di bagasan rohaku. Nunga digohi suara sadok portibion, songon biru-biru na manuju japalan na lomak, songon ima nang rohaku naing hehe, jala mangulahon sa luhut ulawku. Na mangido maahon waing siyan asin ni roham, paluwas maahu jonok tutopi ni sungay hanguluami, molo mauwasaw, paluwas maahu minum siyan aik tabar asin ni roham. Di parsitongaan ni mingguon, nungara di rohaku, paborhat maahu di bagasan holong mi, ay nungahui dahaluaon naong nilehonmu, di bagasan Kristus Jesus anak haholongam mi. Amen.